Policía puede arrestar con el un mujer, el acá número 8 drug pusher na di ila watch list del Police Station 11 durante el bypass operation alina Barangay Santa Bárbara del viernes de noche. El Police Superintendent Jomary Albarico, jefe del Police Station 11, amo el cabeza con el grupo para conducir el bypass operation alina Malunggay Drive, Barangay de Santa Bárbara. Resulta con el arresto de este Sidonisa Indasan, Isa Barul, alias Dionisia Indasan, 32 años, residente de alina mencionado lugar. El sospechoso anda vende con el un paquete de sospechoso shabu con el asset del police. A la mismo en su residencia mga alas 9:30 del noche. El tropa ay pwede mira con el disyu lugar bien manadag at mga aluminum foil kalayatan na alrededor. Posible man pat station pal su mga suki ali mismo na su residencia. Policía libat también con el man maridable, kung kenya alcanza al pulis, talya na lugar durante el raid. Ya libat también kanila na estasyon para el investigasyon. Policía puede recubrir con el 6 paquetes de diferente grandor de sospechoso shabu, el mga drug paraphernalia, y el 300 pesos mark money. Sospechoso detenido ara na celda alina Police Station 11. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.